Nge pin. Kardom, hem hem arnam, Hemphu arnam. Pini dak itum, dak okol itum Sarthe Teron arong chot ta kali, Karbi Anglong East West angkang atum ke rong ke rong ok ta ke arni lo. Lasi pini dak itum Sarthe Teron arong lasonsi pachetong dun pensi Rongker arkidun lo, lasi umut bokan ta mesen. Lasi thandunji lalo, kadokave aphanta lake itum ajutang jubat lo, lahi chinghon nangji. Athema Christmas punon, Durga Puja punon, lahai abangke itum dak mani nedet ta world along ta mani abang dui. Karbi Anglong, Assam le la Christmas mani nedet, Durga Puja mani nedet pusitame pirthe adang ke mani abang duji. Bonsitame itum la, itum Karbi jutang jubat, Rongker rong ok, itum Karbi Arleng atum jongsi mani ne palon le pute lake nang palon pi abang avelo. Lasi itum la abangke, itum chirai chikom nangpo, lahenlo itum angthek. Lasi anuttin aphanta Rongker ahin ahirjume pajir iklo. Kadokave mate rengdok rengni non klem to dam ni aphan ahirjume arnam athengno hangpilo. Lapen isi choningri dun do, council mate la kethe keding manta da scheme do, panchayat ahin ayat scheme do, phekarjudun long je Rongker rong ok place aphan ba boundary wall lason do pu, lasi la jongsi nangpithek pusonte mesenji choningrilo. Angsong itum kachinghon Doctor Tuliram sir aphan tame nang mane asa-o itum nangta nanglang, lasi nangchipilo. Lasi lalo kadokave aphan tame ning cheparong lonang, chibhong chingchek chipin min nama, ning bedak lutun malina asa-o bidoi, lasi thot kejut ahut neli kadokave aphanta ako Rongker rong ok ahirjume pilo. Lasi hem hem arnam, Hemphu arnam, oi pithe, oi puthe, oi sungthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe. Lasi kardom. To aphrangsi pini labangso dak nanglitum arong along Rongker karkli aphuthak than pachini pon iktha. Oh, neli jo. Jo pini ke Rongker rong ok itum, nangtum jo. Pini lason aphoto picture poji pulo neli ta, neli ning arong lo kurvangthu arnam kanghon netum aphanta ahokpet pen netum pini ase chokakli chokiju ta kurvangthu mumun bukan ta mesen. Pini arnisi ke lasi nanglitum aphanta neli nangchoro parlo ahokpet lo netum ta asek ajang. Ningkan vangphak, ningkan vangjor. Lasi netum ta jo. Nesu do-an, nesu do-an chepangrum si netum laso. Jo pini ke. Than chot tame pu atum, thili chot tame pu atum. Jo chokri nang, chokri nang pusi netum pini chokri chokri lo. Vomut vokan ta niju nijahu de, don atum de, arnam kardom de, neli lapu. Neli men ke Risu Teron. Arong men ke? Arong men ke Sarthe Teron. Pini la Rongker karkli amen ke? Kopi, ha? Kopi athan abang ma nangtum? Than Rongker. Ta, Than Rongker lo. Lapen Than Rongker pen nelitum ponlo, sonpi sondon pondetlo. De, nelitum abangke jo ahokpet alam lo, nelitum ke Than Rongker pusi nelitum chirda thap thidet apot nelitum Than Rongker pusi nelitum chipubomlo. Ta nelitum chirda ateng pudam lote. Nelitum kemene songpi pon-elo, sonbon pon-elo, ipute chirda lo. Seta pini abangke jo don atum, rap atum, nangtum ning ori non, jane jo Than Rongker pusi nelitum chipu rong de. Nelitum Vokhong Rongker kali, ajat kali, amatsi nelitum abangke Than Rongker pusi nelitum chipudetlo. Ante la pini labangso Than Rongker karkli pon akurusar men than pachini pon ma? To. Jo. Ithe, kurusar men. Ithe alam ke kurusar. Ahok lo de, kecheng lo de. Kecheng nai ke Sondro Teron. Labangke sakhi barim kirim abang lo de. Sonpi sondon asakhi kirim abang lo de. Jo. Than karkli amen abangke, akehelo abangke Muhuri Rongpha. Lapen aketebok abangke Horen Teron. Lapen kiba la nelitum palanghi ke-ot abangke Mohon Timung. Lapen ako Nohorjan do, Nohorjan ke-ot abang ke lake Kuchokru. Lapen ako Lukhi Arlo ke-ot abang ke Sri Chinthong Teron. Pen non neli abang ke pu cheraplo, ako pu ta cherapdun nangkok apot neli ta Lukhi si ke-otdunlo. Muthe la neli ta sakhi lo kot neli ta cherapdun nangkok, ne kuru barin pina. Sakhi ta thir nang pu amatsi neli ta cherapdun nangkok, aklim lang pharlang pu amat neli ta cherapdun nangkoklo. Ta jo, pupa alang kali lake sakhi barin ke-ot abang lo dei. Theng-o, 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 theng-o. To, theng-o. Hai, kuli, hai, hai, hai. Long, long, long. Long, long. Patikung dia ke.